Simna amchai Janisora kami Simna bisini Daniram Debbarma mungwi sak hamya wngwi IGM sakham nokni ICU o klaijak. Abono khwnawi YTF ni GS Sajra Debbarma, YTF ni Working President Utpal Debbarma tei Simna Block Committee ni YTF ni adongrok thansa khe naina thanglaikha. Abono karwibo tei khoroksa sak hamya Komla Debbarmanobo naibukha. Paithago YTF ni GS Sajra Debbarma sakha, bwskang salobo dophani bagwi samung khlai thangnai hwnwi. Tini chwng Simna amchaini YTF ni hoite block tai chini central district ni hoite chwng kaisa khobor manwi chini Simna amchaini khoroksa borok ICU kwlaijak, mwchang Doni Debbarma, Janisora kamini. Bo ICU kwlaijak hinwi chwng naina phaimani, naina phaiya koi bo chwng saimakha bini kwbangma bwkhaklabo, tarpore tei bini thyroid ni problem rok tongo. Aboni pore chwng bono doctor rok bai kok saka, nurse rok bai kok saka, kok sai chwng saimakha bini omo curable no bo twrwk twrwk khe thik nai, haiphano bo bithi rok ma chanai hinwi. Aboni bagwi chwng chini Tipra Motha rok jephuru simi bubagra sorkaro phaikha tei phaiya swkang phano chwng jeswk samung khai manjak chini borokni bagwi, chini lukuni bagwi chwng khailaino tongo tei phainai salo bo khainai. Tei chwng bono kok ri kabukha, chwng chini jeswk chwng mansak chwng bongno chubanai hinwi. Aboni logi o tei khoroksa rugi bono bo chwng nai phaikha, bini mung khai Komla Debbarma. Bini bo haino, hwnkhe bini bo jeswk problem tongmani kisa bohok rok sajago tam tam rok hinwi, BP ni problem rok hinwi chwng doctor rok bai tei nurse rok bai kok samani pore saimakha. Aboni pore chwng bono bwswk jeswk chubai mansak chwng chubanai hinwi sakha. Chwng omo haino chini Tipra Motha tei chini sikla bodol rok chwng jekhani chwng dorkar nango bubagrani dagimung bai chwng aro thangwi samung khai tongo. Tei phainai salo jeswk nangsak, jeswk samung khaina nangsak chwng khainai. Norok jotono chwngno bisas tongdi, chwngno logi ridi, aswk saino ani kok pari kaham. Tamo rugi wngmani bo? Khoroksa ni khai je Doni Debbarma bo khai thyroid ni problem hinwi sao, chwng doctor bai kok sai saimankha, bo tabuk ICU o tongo, omo IGM hospital o, Agartala ni. Hwnkhe jotono chwng tei kaisa khoroksa ni mung khai amo khai Komla Debbarma, amo bo Simnani no, bini khai bohok ni kisa BP problem rok tongo hinwi chwng saimankha. Hambai.